Thaij li no tas ces yuav cog ub cog no rau. Yog, ntxeev hlo os, hab yog. Hnub no peb tuaj laij av na. Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no kuv nyob tau hnub no ces hnub no ces Aib thiab nyab nkawd coj kuv tuaj daus puag av no na. Ces kuv thauj lub tsheb no tuaj, kuv thiab kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv nyab thiab Aib peb. Nyuam qhuav thauj tas tawj txog tab sis dej tsis txaus. Peb tuaj Xov Laj Kab thiab, Xov Laj Kab thiab daus av thiab, laij qhov no thiab me me av no xwb os. Muaj thoob pes kwv mas, kwv ob thoob mas. Nce kiag sib cav mus nqa koj ces tus lawv mus. Nyab koj tsis khaws nab yas ib chim peb tsev nab yas dai dua. Kuv pom koj xyeeb lub rau tod. Ib chim peb rov qab cab nce saum no rov qab mus rau tod thiab laj mus laj los heev lauj. Tsis muaj chaw nres, tsis muaj chaw nres chaw nqis ces ob leeg, ob leeg thiaj li. Ib chim ces peb rov qab cab nce rau saud dua, peb mam rov qab thauj qab tsheb los ces rov qab tso tsheb mus. Tag kis rov qab ua li ntawd no xwb, tsis muaj deb deb ces tau thauj ua coj cov dab tuaj. Peb ua li no xwb os, saib peb neeb ib pliag peb laij tso mam li thaij rau peb sawv daws peb saib dua na. Li no xwb os. Siab siab. Txaus nkaus yus nkag os. Peb tuaj xov xov pos na. Txoj no nyuam qhuav txog thib ob xwb os. Thauj xov pos dawb paug. Cov xov pos no phem phem aub, tej qhov twb tsis nyiam muaj, cov no ib cov no sib sib, tsis tuab tsis zoo nkauj li. Koj saib tej qhov no dav no nim koj saib qhov no, txawm mus ti nkauj tom no ha. Yeej tsis muaj pos li, pos sib sib, pos tsis tuab cov no yom. Ces ntshe nyuj thiab twm ntshe quaj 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 thiab. Txog ntxi peb rov qab tuaj saib ntshe nyuj twm ntshe cuj cuj tej hauv ntshe tiaj tag. Cog qhov ntoo los ne yog cog dab tsi? Es pog Nchaiv lawv muaj ib co zaub noob nyuj, lawv muaj ib lub 20 phav. Ntshe nkawd yuav. Thaij li no tas ces yuav cog ub cog no rau. Yog, ntxeev hlo os, hab yog. Hab yog, roj nchuav tag li os nkawd. Muab tua mas. Muab tua mas. Roj nchuav tag li os. Li no. Nchuav koj yog li no. Kuv ntsia nkaus koj tso tes, koj txhob txwm tso tes sav. Kuv ntsia nkaus li aiv txhob txwm tso tes sav. Tshua twb ncav tsis cuag li. Siab dhau ces plom tes, tsis cuag li plom tes li. Nce ntsws liag ces zoo no ntag thiaj tias kom nce ntsws liag. Siab dhau li. Siab dhau ces plom tes li. Nco leej xwb. Leej xwb kuv tso tau ntau zog, kuv tso tau ntau zog ces tab tom haus xwb. Kuv muab cov no tso tawm tas, kuv muab txhab cov ni, kuv txhab cov ni tsheb loj rau ces kuv muab txhab tau ntau zog lawm no xwb. Yam zoo, twb kawg nkaus lam tas no tseem yam zoo a. Es koj lub tsheb cia los kiag qhov no los ntag. No es nram nram no. Ib pliag koj lub tsheb koj mam los phaj qhov no mus kiag los. Cab npua koj lub. Koj lub cab koj lub, koj lub mas nws tseem muaj ncej laj kab ces thau koj lub ncej laj kab rau tom no ces ib ntsis mam li thau tuaj aiv lub tuaj mus. Kuv lub mus tsis laib tej no. Tej no es zoo no, zoo no cas laib a. Kuv lub mus tsis laib os. Koj lub. Kawg nkaus, ntsia koj, ntsia kawg nkaus kiag no cas ntawd txhais txuas. Ib yam li kuv pom lawv muab qau pem mus mus txog kiag nrad liaj na, tus ntawd yuav ploj mus tod. Es kuv twb thaij kiag, kuv yeej thaij kiag tod los yeej pom kiag thaum ntawd. Xab mais no lawv twb yuav cov pab na, xab mais no ces ua cas yog tsis thaij xwb mas. Kuv yeej thaij tod los, kuv yeej thaij kiag tod los, kuv los txog kiag no kuv pom. Ua yog, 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 los kom saib thiab pom tseeb. Kuv pom, kuv yeej ntxeev los yog leej tsis twb tawm los mus. Ua ib yam li lub no ua kiag li lub nram, nim no dab tsi puag nram ntoo ntab, nram yuav mus nce mus pem kev kuab na. Lub vaj mas mos tiag tiag li no, tus no kuv de coj pem noj su, peb tsis muaj tsis noj thiab. Ces kuv lov lub vaj coj pem noj, tsis muaj tsis noj li os peb na. Lub vaj ntau ntau, tsis muaj nab rau li. Puag ta kuv twb lov tau ib hnam tom thiab, tab sis tsam no tsis muaj nab rau lawm ces. Tuaj sib tua qhov twg los? Sib tua qhov twg a? Cov fab sib tua no. Es cas lawv ho paub tias cas thaum xub ho sib tua laib na? Txiv neej tiam sis cov liam ua luaj, tus twg ntxhais muag ntxias kom tau puag, nrog kom ho tau hlub xwb tsis xav yuav. Nrog tej ntxhais mos poob lub kua muag, txiv neej tiam sis cov yuav li hiam, tus poj niam twg ua koj tsis haum siab, ces muaj xeeb kiag rau qhov khib nyiab, yeej tsis kheev txog tsam nws tu siab. Tiam 21 poj niam coob dua, ces nws yeej ua saib tsis taus yus. Tus twg zoo zog dawb dawb nrug lug, thaum kawg ces ua lub neej tsaus tsaus ntuj. Xav mos hais no mos txiv neej siab phem, tus hluas nkauj twg ib nyuag zoo zog, nrog koj ho tau noj ho tau daws tag nrho, yeej tsis ntshai tsam tsis muaj chaw nyob. Hluas nraug tiam tshiab siab phem tiag tiag, thaum tsis tau yug ua cuag yuav tuag, tau kiag lawm ces ho mus tsis tuaj, dag kom yus ua neej kho siab khuav. Tiam 21 poj niam coob dua, ces nws yeej ua saib tsis taus yus. Tus twg zoo zog dawb dawb nrug lug, thaum kawg ces ua lub neej tsaus tsaus ntuj. Xav mos hais no mos txiv neej siab phem, tus hluas nkauj twg ib nyuag zoo zog, nrog koj ho tau noj ho tau daws tag nrho, yeej tsis ntshai tsam tsis muaj chaw nyob. Hluas nraug tiam tshiab siab phem tiag tiag, thaum tsis tau yug ua cuag yuav tuag, tau kiag lawm ces ho mus tsis tuaj, dag kom yus ua neej kho siab khuav. Pab tag kuv txhob pab lij. Twb tsis muaj dab tsi ntim, tsis muaj dab ntim li. Qhov twg muaj?